Bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Dört ağlı çocuklar, haydi kalkın bayram var. Çıkalım balkonlara, ellerimizde bayraklar. Bugün ne mutlu bize, haydi hep gülsenize. Müjde dağı denize, geldi 23 Nisan. 23 Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayramı aç bildi, kıpırdandı yapraklar. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstüne. 1920'de açıldığı tarihte büyük millet. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en neşeli günümüz. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Bu sabah anneciğim öperek dedi, uyan. Bugün senin bayramın, kalkta süslendi her yan. Baktım her taraf süslü balkonlar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi 23 Nisan. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki Türk ön, çalış güven. Nasıl sevinmez insan, bir gün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşa 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanlıktan kovduk, hürriyeti kastık, yaşa 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk çocuğusun. Yurdumuzu korursun, yaşa 23 Nisan. Bugün çocuk günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşa 23 Nisan. 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi, işte bugün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.